Kwezi wababa hangu, wanama wa Komori, na mafundi wangu, mabani hangu, assalamu alaikum. Tsidja nitsange mbapvi ho trengweni, mana mwezi wa maulida tsa unu udja, imarengo yahatru, alhamdulillah, ngafungao. Ngafungao, ngadjao na ilmu, pvo rizidjo urifai, inshallah. Tsi mema si wa leo wahandza nitsange mbapvi, uhusiana e discours yahe mwanama Mohamed Bachrafil, ho mdjini Itsidje. Mohamed Bachrafil we mndru ikao mndru yasoma, ngamzidjuo hanyu ntsi pia, mndru ikao mi udjipvo niye holiho nde faswaha yahahe, ya ilmu ikao nde yalo nayo, na ila représentativité yahahe, ohatru dju. Ha masikitifu rangu yandjia harumwa siasa, ngami miongoni mwa wandru ikao ndja apprécier geste, no itsutongeza ike kani mwishilia, hauka kani mdungu. Mana haina mndru ngena sha mtsongeza, yatrende huswalani. Ngiapvo ntsina udo tsaha ndjuwe sha mpuse, esha tsongeza, yandjia huswalani. Izo zahe na Mnyezi Mungu. Almuhimu, haina mdzima ndasi, ngudjo hukumulwa he zitrendwa zahe. Mohamed Bachrafil, nde wa mwando udjuo uze ndrongoo izo. Eza ntsongeza hususwan na kaudja ndje ndrenge mrongoo leo, nde intervention yahe mwanama Shamwini ikao wendji hanyu ngwamdjuao, hezi mbwana zahe harumwa ukade wahe edaula ya haki. Mohamed Bachrafil amdjo trende nambe ntsina undjia ha uradji, mana amwandzo niwane ne roho ntsindjia harumwa ndrongoo za kisiasa, sha amdjo rantsi o uradji wahe makalima yahahe, nrenge e makalima ya mwando yahahe, nando ukaya si kafu nyi madji, nika kapvo madji, wandru kwarumia kafu. Amfikiri wandru walo harumwa siasa ya Azali, Mohamed Bachrafil, ngozihisi, ngozirambuo, ya uka watsi wandru ikao wadjo hupvembe ta Laurence. Amdjo ukaye mana warongoa hahe lila, ila mastehi, ila ajabu, lisha kutsongeza urongoa he namna ila. Izo mzidjuo, mana ilo yaunde maendeleo yahangu pvangu. Yaunda maendeleo ne ajabu ne mastehi ndjo kahandza nirumie pvanu masihu, ha urongoa le bakia la pvili nandi mwanama Shamwini, intervention yahe, uhusiana e discours yo ya Mohamed Bachrafil. Shamwini hadja yeye harumwa e discours yahe, nguelezo hautsaha yadjibu le suala la Azali, la ukaya, e mana, e Roma Isilamu hata idje hundre leo hindri. Shamwini haka udjibu, hahandza yandzauwe d'un revers de la main, eze ndrongoo Mohamed Bachrafil yahamba, ndo uka esha tsongeza Roma Isilamu leo, ndapvo rakala kolonizewa ne Mwarabu. Isho nde sha tsongeza Roma Isilamu leo, wari imposer ya ila dini yahao. Amfikiri Shamwini we mndru wasoma, en termes de philosophie, tu dois connaître le mythe de la caverne. Haina mndru ikao nge haunishiwa mwenje ngudjuo za ndrongoo namba weyao. Shamwini we mndru wasoma, ngodjuo ukaya, esha tsongeza ulo na zenyile izo leo, tsi zindrwadji, haina mwendza ankili ngudjo elewa. Na uwo tsi ujabari wala uwo tsi ufudhuli, ndjadjo subuti nihutsoze ajabu, mana mi huona ka wezuki wangu, ha mastehi, mi huona ka wezuki wangu. We mlezi jami, donc izo, zandrongoo izo pia ngazitsongezao, mi udjibu ne zimbwana zahaho, zitsongeza nihustehi. Ngiapvo ndjadjo dja leo ndje hufudhuli sha, yo handza resheleze zani. E mana ulo na zenyile izo, mana utsi utamaduni, wala utsi uhususia wa kikomori, heli udjida iyo na uhususia na utamaduni. Eluha urongoa we Shifarantsa, ngarelewanao sontsi pia, uka e mana urongoa we Shifarantsa, e mana ulio Farantsa déjà, mana walola mzungu déjà, izo pia zidja, hapvo rakara kolonizewa ne Mfarantsa. Yo handza nonese ukaya, haina mndru yakana mbapvi, yeishia hau haono msomo, yo utoweza manufaa, hatsanganya ne mbapvi yahahe, zirendeha swilaha ohahe dju. Wakati Mtrume swallallahu alayhi wa sallam handza niredjeyi e origine, hama ndeli ka ngurongoa kihususu yani kiuaswili, Mtrume sa yani kuwa e Usilamu, Hadja hundru hata wanduzahe wakawaabudia masinamu. No wakati yadja yawatriya harumwa ye dini, kwatsatsu amba ka nari mre pvondze ba we intsi ndo uhususiya wahatru, uhususiya wahatru rizwe ya rido abudia masinamu. Wakana hikma, wakana akili, waono uka harumwa ze ndrongoo mtrume yahadja nizo, ngapvo ukweli wa ndrongoo, na ndo zindji wa ukweli. Tsi ndo ka ndo zindji, ujimlifu wahe ze ndrongoo yadja nizo, ula ukweli. Yo nde mana warenga ze ndrongoo, wazibali hata zadja zahundra pvanu, zarihundra sisi. Ehe, ele wo Mkomori. Hadja ha imposer wa dini, djeheli kawa ha imposer wa lugha, na utamaduni, na namna ya ufikiri, na namna ya ujibalia. Ritsudju si Wakomori, rirenge dini ya Usilamu. Rirenge Shifarantsa ngarirumiao mana ngashirifaiyo. Djeli ka rirenge Shishinwa ngarirumiao, ngapvo Wakomori wendji leo warongoao Shishinwa. Wendji ni hatru ngarirongoao, ngarisomao Shiarabu. Hapvo yapvuka iyo nde lugha yahe Qur'an, iyo nde lugha ya Usilamu. Tsina udondjia ne tsatsanuwa ezindji yaheze ndrongoo izo mana ndjasoma hama Muhammad Basharafi, tsina ushinda, wala ndjasoma hama ndawe ya ushinda. Sha isha tsongeza leo, nadja ni intervenir nda ila hikma ikao Mwenyezi Mungu hanipvayo. Iyo ndi idjo utsongeza ndjidai ya uka ngamina mbapvi ho itswani. Sha ntsina diplôme yaheze ndrongoo nambao pvanu. Ntsudjuwa nyinyi, Muhammad Basharafi ndo ko yo c'est connu, sha ntsudjuwa wewe ya uka ngawe na doctorat yaheze ndrongoo wakahamba. Sha ene mwendza hikma, ngudjo hangalia, yaone zinyile zahaho, ya uka izo ziroha pvahanu, ya influence ya culture. Djeli ka e udjo huishia ngurongoa Shifarantsa, haono pvahanu uenshiyo, ne mndru uenshiyo wena. Ngudjelewa ka iyo influence yahadja à partir yahe colonisation yahe Mfarantsa. Donc, sha tsongeza leo naka intervenir, ani, tsi ele bahari yahe mirongozi waka urongoa, ndjahundra pvapvahanu wa uzingara. Ngonelewa, ndjahundra pvapvahanu wa uzingara, mana ndjaili wo pvahanu wewe wakahandza uripvehe. Ngoremo Muhammad Bashirafil, mana nge harumwa sirikali ya Azali. Hata yapvo, haina mndru mwendza ankili haelewa. Hudjibu le suala la Azali na usiu, mana hurongoa ha usiu, mndru haelewa yo kabla, ukaufanya direct, ha ukaze ndrongoo zihutukia, ngarelewao. Sha hu contre effet ya ukaya, mana rilo maisilamu ndapvo rakara koloniziwa ne Mwarabu, yadja yarifanya, yarenge makoko hatru, yawafanya ndrongoo itso ndizo, haina Sharifu wa Misri, hadji sentir offensé yaheze ndrongoo wahamba, ya ukaya makoko hatru, ne makoko hao, surtout, wa violé wa ne Mwarabu, yo nde mana mazarifu wao wahadja. Utsido duwaza bo Shamwini ya uka we dhwamana, ngawe na ulezi, djeli ka usontsi pia ngasina ulezi. Harumwa wandru ikao ngwahangaliyao eka ngurongoa, ngwadungao mirongozi yao, ngapvo wana watiti, ikao wapvandru wasomao. Donc, ngapvo mirongozi ikao, mndru mduhazi ikao ubidi yadjiziya, keka yamba, hau yayambe kinyume, hau yayambe namna indrwadjina, uka mndru mduhazi, hama nda ingudjo elewa, sha mwana mtiti kana huelewa. Hautsaha ze confusion. Donc, opvahanu nakandza nizingare, epvanu leo ngoremo Muhammad Bashirafili yaka, o usilamu wahatru udja hapvo yaka rakara kolonize wa ne Mwarabu, yapvo riurentso usilamu, ridunge hindri. Wewe udjwandza ridunge hindri. O uhususiya wahe Mkomori nda u. Harumwa emipaka ya kidini, uhususiya wa kikomori nda u. Mana eka randza rangaliye, uhususiya wahe mabantu ikao nde origine yahatru. Wao ma animiste, djo bushi. Yapvo rihentso usilamu ridunge o animiste. Izo nde za kairi. Hau haina mwendza ankili yadjitwalize. Yaone ukaya harumwa idini ikao, malgré kayidja ha ukweli, en grande partie yahe colonisation, ngapvo ukweli, na inde dini ya kweli, sha tsi nde yahe mzungu emana ratsurenge yahe mnaswara hindri. Boko pvahe hadja hata hafanya église Komori. Ani, ngandzao leo, bo mwana Mashamwini, hamastehi, ha ajabu ikao ngamhuniko. Mndru atsi dorongoa ha usiu. Mana harumwa ze réseaux zinu, ngapvo wana hatru, ngapvo wanashe hatru, ngapvo wadzadze hatru. Ngapvo baadhi ya wandru ikao, karidjadjo handza wadjisenti offensés he makalima riyambao. Ngapvo baadhwi ya wandru ikao ngwaenshio si, wonasi, no wotsi dini ndzima sinao, wala wotsi, kwatsina utamaduni udzima usinao, sha wadja, ngwadjipvao nisi, ngwaenshio si, wonasi. Donc, eka mndru ngurongoa, nadorongoa ha mwemweo. Yadjitwalize nge yadje yarongowe, yadjimakinishe nge yadje yarongowe, yadjuwe izo yambao, ndatitsodja harongoa ha usiu, ba pvanu hunu ndo bangweni. Ha? Ngamumbushiriyani masihu mema. Ha mara ya pvili, mastehi hodjuwa haho, bo Shamwini, mastehi hodjuwa haho, bo Muhammad Bashrafil. Sha embwana hatru ndzima, narishindane, narifanye mbwana za uhaki, zidjo uribaliya nda husoni, zidjo utsongeza haini yatsuka na mbapvi, yarohe na mbapvi, hena ulo no mwenje, yaunishiye ulo hidzani, e ulo na nvuu yadjuse yahawa pvontsi, bado Mnyezi Mungu yadjo uripveha pvahanu, na mtsiduwazi uka elimu enkuu, ndo uka Mnyezi Mungu yokatowa civilisation zongoni, raha ye civilisation ila wiyo yedja para maizi ya uka pvala ngiyo zongoni. Yo nde elimu nkuu yaka ulazimu irohe hamwa e mashindano yanu pia. Ngamumbushiriyoni masihu mema, na udjaandiya ka haina mwendza ankili harenge mbapvi iyo, haina mwendza ankili hatwaliya, pvwatsidje malapvizano, mndru yatsilapvize Muhammad Bashrafil heze convictions zahe, mndru yatsilapvize Shamwini heze convictions zahe, sha nasane, harumwa owandru wanu waili, yatowe e elimu yadjo huibaliya ikeswi lahawo haye dju, na humbushiriyani masihu mema hanyu ntsi pia. Salam.